Hallelujah. Praise be to your name. Our Father. Hallelujah. Our Father everlasting, the all-creating One, God Almighty. Through your Holy Spirit, conceiving Christ the Son, Jesus our Savior. I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection, that we will rise again. For I believe in the name of Jesus. Lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo yietc zungv a'hneiv ceng Njoux Ziouv. Ninh gengh ceix fuqv bun Ziouv Yesu, yie daaih benx fu'jueiv mbuo yietc zungv. Tin-Hungh bieqc baamh gen daaih, cuotv seix benx dauh mienh daaih, longc ganh nyei maengc tengx koi lungh gaengh, siex ganh nyei nziaamv njoux lungh ndiev nyei mienh. Bun mienh zorqv, bun mienh mborqv, bun mienh dorh mingh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh daaih mingh tengx mbuo hingh, liuz aengx fingx daaih panh nangh ziangh jienv aqv. O yie gengh sienx Yesu panh nangh daaih. Yesu panh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa. Nduov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mv gunv gorngv Yesu cuotv seix naaic gengh peix fuc haic nyei. Mv maaih die nduov Tin-Hungh ganh njiec daaih zoux bun ninh, zoux bun nduov ninh nyei maa maaih gu'nguaaz daaih, liuz yungz daaih benx yietc dauh dorn. Ninh aengx zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic, saauv zungv zienx, peix fuc haic nyei. Liuz ninh aengx zuqc nduov diev mun diev kouv weic mbuo, yaac mv hemx haaix dauh, yaac mv nduov zioux haaix dauh, liuz aengx zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic. Mv deix yietc zungv gong naaiv gengh peix fuc haic nyei, mv maaih jiex yiem naaiv nduov lungh ndiev taux gitv hnoi naaic orqc. Mv baac se gorngv hnangv dongh ih hnoi mbuo doqc mv zaang Ging-Sou mv cuotv, mv kang sic mv cuotv nor, wuov deix naaic yietc zungv naaic maiv nyungc mueiz. Nduov maaih dauh fin-saeng heuc Baulo nor, dauh fin-saeng naaiv, ninh gorngv hnangv naaiv orqc, yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 14, 19 naaiv mingh taux 19 naaiv ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh, ninh mbuo zunh nyei kuv fienx, yie mbuo zunh nyei kuv fienx maiv maaih gorn, meih mbuo sienx nyei yaac maiv lamh longc. Maiv daan naaic hnangv, maiv bun, naaiv bun cing yie mbuo zoux jaav zorng-zengx gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor, weic zuqc yie mbuo gorngv Giduc daic mingh, Tin-Hungh yaac bun ninh nangh daaih. Mv baac se gorngv mienh daic mingh yaac maiv haih nangh daaih nor, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Weic zuqc se gorngv daic mingh nyei mienh maiv haih nangh daaih, Tin-Hungh yaac maiv zeiz bun Giduc nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh maiv zeiz bun Giduc nangh daaih, meih mbuo sienx nyei se maiv lamh longc. Meih mbuo corc maaih zuiz, meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Giduc nyei mienh daic mingh wuov deix zungv zuqc mietc nzengc. Se gorngv mbuo sienx Giduc nyei mienh se weic naaiv seix maaih lamh hnamv hnangv, yiem naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh dongh gauh oix zuqc korv-lienh jiex se mbuo aqv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv se gorngv taux hnangv naaiv orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, Ging-Sou nyei waac ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc diev. Mienh hemx mbuo, mbuo yaac oix zuqc diev, mv dungx mingh zioux ninh mbuo da'nqaang, mv dungx mingh hemx ninh mbuo da'nqaang. Mienh zoux cunv zoux doqc zoux hnyouv bun mbuo, mbuo yaac oix zuqc diev. Mv daan naaic hnangv, corc oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo, nduov oix zuqc hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo. Nduov maaih zinh maaih nyaanh zuqc zorqv daaih zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih qaqv maaih ziangh hoc zuqc zorqv daaih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo diev ndongc naaiv nyei kouv, fongc horc ndongc naaiv nyei camv, zoux ndongc naaiv nyei camv liuz, se gorngv hnangv Yesu naaiv ninh daic mingh mv duqv paan nangh nor, hnangv naaic mbuo sienx, mbuo zoux deix naaiv yietc zungv naaic maiv lamh longc, njoux mv duqv mbuo nyungc wuov, njoux mv duqv mbuo. Nduov wuov, liuz hnangv naaic ninh cingx daaih, Baulo dauh naaiv ninh cingx daaih hnangv naaiv gorngv, Baulo naaiv se yietc dauh, ninh gaengh sienx Yesu nyei mienh, ninh benx yietc dauh mienh guai mienh, maaih cong-mengh, maaih wuonh zaang, maaih nduov wuov mengh hoc hlo, haaix dauh yaac hiuv liuz dengh dengh nyei nduov wuov maaih mengh hoc camv jienv camv jienv faaux. Liuz mv daan naaic hnangv, nduov wuov maaih zinh maaih nyaanh camv orqc. Mv baac ninh yietv duqv sienx Yesu daaih ninh guangc nzengc deix yietc zungv mingh, ninh nduov wuov mv longc yietc nyungc aqv, ninh nyiemc gan Yesu, nyiemc sienx Yesu hnangv nyungc wuov. Liuz sienx taux ninh zuqc zorqv, mienh zorqv ninh mingh zorqv ninh m'nqorngv hngaqv ndutv mingh, ninh hnangv nor daic orqc. Ninh hnangv naaiv fiev mbuox mbuo naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Yesu naaiv za'gengh zien, za'gengh maaih mueix. Yesu ziouc mbuox Tomatv, Longc meih nyei buoz buoz-ndoqv hluo yie nyei buoz mangc gaax, aengx sung meih nyei buoz nzuiz yie nyei la'nyaapv nyei cang-kuotv maah! Maiv dungx hlungh hluotv, gunv sienx aqv. Nduov wuov, mv zaang mv yiemc Ging-Sou naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh nyei sai-gorx naaic dongh ninh paan nangh daaih naaic mv daan duqv buatc m'zing buatc hnangv, mv baac duqv hluo liuz aqv orqc. Weic hnyungv? Weic zuqc ih zanc ih jaax hnoi mv baac maaih mienh camv haic nyei mv sienx gorngv Yesu paan nangh daaih. Ninh mbuo gorngv, mienh camv doz deix mienh gorngv ninh mbuo buatc Yesu paan nangh naaic ninh mbuo m'zing huaa hnangv, yietc zungv m'zing huaa hnangv. M'zing huaa naaic haih hluo duqv zuqc nyei. M'zing huaa naaic haih dorh mbu'ndoqv mingh nzuiz nyei la'nyaapv nyei nyungc wuov. Mv baac mbuo nyei Ging-Sou gorngv ninh mbuo mv daan buatc hnangv, mv baac Tomatv dauh ninh duqv bungx ninh nyei buoz hluo dingc kuotv yaac nzuiz ninh nyei la'nyaapv dongh cang nzopv jiex nyei dorngx naaiv zeiv, aamen. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo nyei Yesu za'gengh paan nangh daaih. Nduov wuov, jaax yie gorngv janx waac wuov, Islam wuov nyungc janx ninh mbuo mv sienx gorngv Yesu paan nangh. Ninh mbuo gorngv Yesu naaic mv zuqc, mv daic, nduov wuov mv zuqc ding, yiem ziepc nzaangc jaax zungv mv daic nyungc wuov. Ninh mbuo hnangv naaiv gorngv naaiv weic zuqc dongh wuov ninh mbuo dorh ninh mingh ding, dorh ninh mingh mborqv liuz bungx dauh janx-zaqc, heuc Bilaatv bungx dauh janx-zaqc wuov, dauh janx-zaqc nyei mbuox naaic heuc Yesu Mbaa^laa^mbas. Liuz mbuo nyei Ziouv aeqv, heuc Yesu yiem Naa^saa^letv wuov dauh, Naa^saa^letv Mungv wuov dauh Yesu hnangv nor nyei. Liuz nzunc cingx daaih ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mingh wuov laaic duqv gorngv wuov dauh Yesu Mbaa^laa^mbas naaic benx mbuo nyei Ziouv orqc. Liuz wuov dauh naaic za'gengh zuqc duqv bungx ndutv mi'aqv, mv zuqc mborqv, mv zuqc daic. Liuz mv daan naaic hnangv, aengx maaih mienh gorngv, O, ninh mbuo buatc Yesu naaic yangh jiex mingh yangh jiex daaih nyei, ninh mv zuqc ding ziepc nzaangc jaax lorqc, ding ziepc nzaangc jaax naaic ganh dauh. Weic hnyungv? Weic zuqc hnangv jangx mbuo doqc wuov ninh Ging-Sou gorngv Tomatv naaic heuc sung gu'nguaaz wuov orqc. Weic hnyungv sung gu'nguaaz? Ninh mbuo gorngv Tomatv nyei fangx zeiv sin-sei caux Yesu nyei fangx zeiv sin-sei naaic fih fih hnangv hnangv wuov, hnangv sung gu'nguaaz nor. Liuz mienh zinh naaic Yesu zuqc ding jienv nduov ziepc nzaangc jaax mv baac ninh mbuo buatc maaih dauh caux ndau yangh jiex mingh jiex daaih nyungc wuov, liuz ninh mbuo cingx daaih laaic duqv gorngv, O, naaic mv zeiz Yesu lorqc nyuoqv. Mv baac zien naaic mbuo nyei Yesu zuqc ding yiem gu'nguaaic ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo mi'aqv orqc. Liuz mbuo nyei hnoi leiz-baaix mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo dorh cang nzopv ninh nyei la'nyaapv, wuom caux nziaamv cuotv ninh yaac mv dongz naaic, bun cing gorngv ninh za'gengh daic mi'aqv. Liuz biopv jienv da'faam hnoi ninh paan nangh daaih. Liuz mv daan ninh mbuo duqv buatc hnangv, mv baac ninh mbuo duqv hluo orqc. Ninh mbuo duqv hluo. Liuz nduov Ging-Sou gorngv, can you go to 31 in Mien? 31, go forward. Fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Can you go back to the English 31? Naaiv nduov, dongh wuov 30 wuov yiemc wuov ninh gorngv nduov Yesu mv daan nduov zinh ndaangc maengx bun Tomatv duqv muoqv ninh sin hnangv orqc, mv baac ninh duqv nduov zoux ziex nyungc nyei, camv nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic nyei, mv baac duqv fiev njiec orqc, zeiz saah? Liuz duqv fiev njiec deix naaiv, fiev njiec daaih liuz bun mbuo duqv nduov doqc liuz haih sienx gorngv Yesu za'gengh nangh daaih. Liuz mbuo sienx Yesu nyei naaiv norm mengh, mbuo ziouc haih duqv yietc liuz nyei maengc nor. Aamen. Hnangv nor bun mbuo hiuv duqv gorngv nduov mbuo nyei Ziouv naaiv nduov wuov za'gengh zien nyei. Mv gunv haaix dauh gorngv haaix nyungc yaac baac, da'faanh mbuo haiz maaih lungh hluotv nyei hnyouv fai maaih samx-zoqv nyei hnyouv fai maaih sienx deix sienx deix hnyouv, jangx jienv deix Ging-Sou oc. Jangx jienv deix Ging-Sou, Yesu za'gengh zien, Yesu za'gengh duqv daic mingh, Yesu za'gengh duqv พนัง daaih, Yesu ih zanc ziangh jienv nyei. Aamen. Hallelujah. Mbaix ba'zangv bun mbuo Tin-Hungh oc. Let's give a hand to our God. Hallelujah. Hallelujah. Wuov Ging-Sou gorngv ninh mbuo gengh orn-lorqc haic joux waac naaiv oc. Mbuo mienh waac faan daaih ih hnoi nor gorngv, a'hneiv, a'hneiv aqv, a'hneiv duqv aqv, njien-youh duqv aqv, wuov nyungc wuov, jatv duqv aqv, wuov nyungc wuov. Yie daic mingh mv baac ih zanc yie พนัง daaih, yie hingh mi'aqv, mangc gaax, wuov nyungc sic aqv. Bun mbuo a'hneiv aqv. Aamen. Se gorngv mbuo gengh a'hneiv nor, haaix zanc mbuo duqv, yie jangx taux ninh aqv, o, nyei Ziouv za'gengh ziangh jienv gengh longx haic, yie gengh a'hneiv gorx. Nduov wuov liemh zeih mbuo mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc nyei ziangh hoc, buangh haaix nyungc ndongc haaix kouv nyei ziangh hoc, mv baac mbuo yie jangx taux mbuo nyei Ziouv za'gengh nangh nyei, zanc ninh yiem jienv nyei, ninh mangc jienv mbuo nyei nor, mbuo ziouc liemh zeih haiz hnyouv njien-youh baengh orn nzengc mi'aqv nyungc wuov. Zeiz zeiz, aamen. Hallelujah. Hallelujah. Yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv meih naaiv jiex Tin-Hungh, พนัง daaih wuov dauh Ziouv Yesu. Hallelujah. Lomh nzoih baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo yietc zungv a'hneiv ceng Njoux Ziouv. Ninh gengh fei fuqv bun Ziouv Yesu, yie daaih benx fuqv-jouh mbuo yietc zungv. Tin-Hungh bieqc baamh gen daaih, cuotv seix benx dauh mienh daaih, longc ganh nyei maengc tengx koi lungh gaengh, siev ganh nyei nziaamv njoux lungh ndiev nyei mienh. Bun mienh zorqv, bun mienh mborqv, bun mienh dorh mingh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Ninh daaih hingh tengx mbuo hingh, liuz aengx fingx daaih พนัง ziangh jienv aqv. O yie gengh sienx Yesu พนัง daaih. Yesu พนัง daaih. Hallelujah. Hallelujah. Yesu พนัง daaih. Hallelujah. O, yie baaix meih Ziouv, yie ceng meih Tin-Hungh. Lomh nzoih baaux nzung ceng mbuo Tin-Hungh, bun mbuo yietc zungv a'hneiv ceng Njoux Ziouv. Tin-Hungh bieqc baamh